Послушай, Рамзан, всё это зашло слишком далеко, и кто-то должен, наконец, прямо и открыто сказать тебе, что так себя вести нельзя. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан даржера вохор доьхуш кхоьллинчу петицино дийнахь-буса 100 эзар сов куьйгаш гулдина. Оьрсийчоьнан оппозицин политико Яшин Ильяс Change.org порталехь хӀоттийнера иза. Цуьнан бахьана дара Кадыровс ЯнгулбаевгӀеран доьзална, журналисташна, бакъонашларъярхошна тийсина кхерам. Шен петицехь Яшина мах хадабо мехкан куьйгалхочун даржехь волчу Кадыровс лелочун. Билгалдоккху цо махкахь Оьрсийчоьнна чохь пачхьалкх кхоьллина хилар, болх беш Оьрсийчоьнан низамаш доцуш. Авторна хетарехь, Кадыровца догӀуш дац цуьнгара дарж, пачхьалкхан белхахо хила хьакъ вац иза. Не хочешь жить по закону? Ну тогда будь любезен, возьми лист бумаги и напиши заявление об отставке. А ещё, Рамзан, в нашей стране недопустимо убивать своих оппонентов и угрожать им смертью. Даже суд в России не вправе приговорить человека к смертной казни, нравится тебе это или нет. Кадыров даржах ваккхар тӀедожош йолийна петици дош ца хетта Кремлан. Change.org платформин тӀехь боьду кхаж юьхь йоцуш бу, боташца гулбина хила а тарло, аьлла Оьрсийчоьнан президентан пресс-секретара Песков Дмитрийс. Change.org сайта тӀерачу петицин куьг таӀо луучо язъян еза шен цӀе, фамили, электрон адрес. ТӀаьххьарчу кӀирнашкахь Кадыровс, цуьнан гоно масийттаза биллина кхерамаш тийсира ЯнгулбаевгӀеран доьзална. Оппозицин «Ӏадат» цӀе йолу Telegram-канал кхоьллинарш а, цуьнан модераци лелорш а суьдхо хиллачу Янгулбаев Сайдин кӀентий бу аьлла хета нохчийн ницкъахошна. Дахначу кӀирнах Соьлжа-ГӀалахь митинг дӀаяьхьира царна дуьхьал. Зорбан хаамашца, дуккха а Ӏедалан белхахой хьийсийра цига дакъалаца. Чиллан беттан 3-чохь Москвахь Нохчийчоьнан куьйгалхо Оьрсийчоьнан президентаца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа Кадыров Рамзана а, цуьнан гонахарчу наха а хьехочуьра сацийра ЯнгулбаевгӀар. Кадыровн Путинца къамел хилла пхи де даьллачул тӀаьхьа Нохчийчоьнан зорбанан министро Дудаев Ахьмада дӀахьедира, мехкан куьйгалхочунна луьйш болчу махкал арахьа бехачу критикийн дӀахьедарех Нохчийчоьнан Ӏедалша комментареш кхин дӀа йийр яц аьлла. Члены команды главы республики Рамзана Ахматовича Кадырова не намерены комментировать или реагировать на какие-либо беспочвенные, какие-то безосновательные высказывания этих отбросков общества, поскольку от них отказались, их признали незаконнорождёнными, нечистых кровей признали их родственники, их односельчане. Кадыров Рамзан, цуьнан доьзалхой, Нохчийчуьра лакхара даржхой Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцийн тептарехь бу, саццанца адамийн бакъонаш регионехь хьешарна а, кхел йоцуш нах хӀаллакбарна а, Ӏазапаш хьегийтарна а.